қарындастарымызды құрметтеген халықпыз ағайын, бүгін мінекей осындай көктемнің алғашқы күлін деген күнде аналарымыздың тамаша мерекесі жақындап қалған екен. Баршаларыңызды келіп жеткен көктемнің алғашқы мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әрине, біздің қазағымыздың қыздарына арналған өте тамаша әндер көп. Сол әндердің бірінің қатарына енеді деген үміттемін. Жаңадан жазылған сиясы келтірген жаңа қыздар ай деген ән қабылдаңыздар. Қыздарды құрметіне ал ет. Көңілдірек, көңілдірек шапалақ ұмытып қошамын деп отырамыз әрі. Thank you.